2011 senesi sport saasında qırımtatarlar içün çoq faydalı keçti. İstidatlı sportçularımız çeşit sport çeşitleri boyunca Qırım, Ukraina, Avropa ve dünya çempionatlarında iştirak etti. Bu yarışlarda olar bir çoq medallerni elde etip, halqımıznıñ küç-quvetini isbatladılar. Yılnıñ soñunda futbol boyunca Özbekistan cıyma taqım yetekçilerinden biri olğan semetdeşimiz Server Ceparov Asiyanıñ eñ yahşı futbolcısı olaraq tanıldı. Bu, milliy sportımız içün yüksek bir qazanç oldı. Olimpik sport çeşiti olğan tekvando VT federatsiyanıñ talebeleri bir çoq yarışlarda iştirak etti. Şunı da qayd etmeli, bu federatsiyada çalışqan ve qatnaşqan sportçularnıñ çoqusı semetdeşlerimiz. На этом, я думаю, год мы завершили. Считаем, что успешно. В этом году Крымская республиканская ассоциация на чемпионате Украины себя по детям показала очень хорошо. Мы стали восьмыми. Это наше достижение. Soñki yıllar devamında ğayrıdan tiklengen milliy küreşimiz 2011 senesinde de adım-adım inkişaf etti ve Qurban bayram künleri Aqmescitte büyük halqara turniri olıp keçti. Milliy küreşimizniñ zemaneviy tarihında ilk sefer olaraq er bir çeki kategoriyanıñ ğalibi qoy ile taqdirlendi. Noyabr ayında ise qırımtatar milliy bayrağını Tokionıñ sakinleri de kördi. Yaş gençimiz Emil Kasımov kiokushin karate boyunca dünya çempionatında iştirak etti. Бои, конечно, были очень сложные. Организация, все под четким контролем. Первый раз страшно было. Ну, подумал о своей маме, конечно, и успокоился. Yaznıñ soñunda Yaltada olıp keçken Amethan Sultannıñ hatırasına bağışlanğan boks turniri endi ananeviy oldı. Anda Qırım, Ukraina, Özbekistan, Gagauziya ve diger memleketlerden kelgen sportçular iştirak etti. Bir çoq sport çeşitlerinde öz ustalığını köstergen aqaylarımızdan qızlar da artta qalmadı. 15 yaşındaki Zarema Kurtosmanova küreş boyunca Ukraina çempionı unvanına nail oldı. İşte, qırımtatar sportı içün keçken sene öyle oldı. Sportçularımız kelecekte de bir çoq ğalebelerge nail olurlar dep ümüt etemiz. Dilâver Seydametov, Dilâver Qurtpulatov, haberler.